Dawqtaq ma-aer lawq, yar tiqpov tiq yamq lafkhoer parmawr joer-awr nae, aqdui Aqkaqzaq geugar jawr lawr khawfni, Jarlif geur-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-eu aer lawq. Iqnan dawq uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqgeu jeq dawqdzan taq nga laer nar, nawr aqgar jawrle laer, aqgar jawrluf le laer. Haeqgar ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3, yawnyir 7 nae, marmar nar 1 nae-euq ba 10-anr keuvni yagui mae. Maqgui lawr khawfni uicuiv aernaeq mawf mir-a aer lawq. Aqgeu jeq nga laer nar, aqdui Aqdaq hawr-eu oerma-euq garkawv siqnya mae aer lawq. Miqyaer nae Eqdeq yarkmr bae-awr nae, Aqdaq hawr-eu oerma nyaf-anr bijawr-euq mae aer lawq, yarkmr lafkhoer. Miqyaer nae yarkmr bae-euq dawqtawvluf Miqyaer Aqdaq hawr-eu oerma nyaf-anr aernaeq-euq mae lawr. Arsiq heu dawqtawvluf kharjav heu-aq, nawnyaf jaqnya mae de. Aerkhawfni ghanrcae daef-eu arbawr khoer bawq, noeqdanr doe-awr nae yasiq tsawrganr yawmuiq yawdoer siqnya-eu arbawr khoer bawq taqdzaq de laer Miqyaer aernaeq-a aer lawq. Khoerlof aernaeq mir-a, taqdzaq laer aernaeq mir-a nae. Aerkhawfni Miqyaer nae taqdzaq laer arsiq khoer siq aqgar Jarlif lafkhoer par gui-awr ngae, yawr-aer hawmuiq-eu nae, yawr-aer kuir paq ghae jeq nawq. Aernar heu Aqdaq hawr-eu oerma nyaf khawfni, armyav nan jawr-eu nae armyav khof jawr-eu laer khawfni Jarlif lafkhoer khawfni aqmaqaer taq ya aer lawq. Jan-aq tiq khof nyiq khof taef-aer maqngeur, arcaer aryar khof-anr nae khawf jawr-eu paq laer noeq mir-a aer lawq. Aer-awq aqdui gui-awr nae nar tiq-aer khaeq taef dur-a de. Aerlawr khawfni taqdzaq de laer Miqyaer nae aertaq mirnae, aqbur yaqmir aqbur-aq khawf laer mae aer lawq. Jarlif lafkhoer nar aqbur yawqnan nav laer nga lawr, myanrka myanrka le le-a, Miqyaer heu aqjeq-aer taqdzaq aer-a ler heu laer, aqjeq mir-aer taqdzaq aer-a ler heu, teunav nar muiq-eu teunav kuir paq ghae-eu laer, yawqgawv sharnoeq sharnoeq jawr ngae-iq. Aerkhawfni yawhuiq 3 nyir 1 nae 6-eu lafkhoer mawrlar aer lawq. Haeqgar gawrlar gawr jawrgar naef sanqpaq saqdaq heumawr murjur jurlar-euq mae laer-a. Tiqnan keuvlar ngae, armawrlawr mawrlar nae-euq, aer-a-or laer Miqyaer taqdzaq aer-a lor laer narhaq lar-euq mae aer lawq. Nar aqbur ghaq jov-aer naeq-a, ngeurmae taqdzaq aer-a, toeq ghawq taq toeq aer-a siq laer Miqyaer-a laer, dzaq nar yashir mae laer aer-a, Miqyaer laer, aqlawq mawr nar maqngeur-a maqngeur-a de laer, nawr dzaq nar nawr arsiq teusiq bae dzaq nar, nawr Miqyaer-anr durlar uqtaf-aer yasiq tsawrganr khawfni-aq anrlar laer aer mirnae, khoertaf nar naeq-eu aqlawq heumawr-euq dawq-anr jan-awr nae arsiq pyav dzaq-euq mae aer lawq. Haeqgar yawnyir 7 lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae. Nyir deuq hawsher, arsiq khoer dzaq ghaq naeq-aer aqyawfnyaf noeqshiq noeqmawr nyalar-awr, maeqtsoeq maqdm luf lawhawr nya laer yawqhar yawqha noeqler-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf siqguq arpaf guftawf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr dmkaq-euq mae. Khoerngae nan, uqcif uqtaw paw Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer garma can hawle-euq tersar-anr aqyawfnyaf yagaq-euq ngae, arbawr uqmov caev yaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer khaqdzerzaq ghaq-anr kur-awr, nawr aqgar jawrluf te laer narhaq-euq mae. Khoerngae, khaqdzerzaq ghaq of toq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Aerkhawf, ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr yawjuq juqluf-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer Aqdaq-anr, Aqdaq-or, Aqdaq-or, nawr aqgar jawrluf te laer Miqyaer khoer maqsiq nya laf nyir deuq. Aermawf nya narhaq mawf mir-a lawq nyir deuq khawfni, Miqyaer teu Aqdaq aqgeu gar jawr-a laer, Aqdaq arsiq pyav dzaq mae laer Miqyaer maeqhu nae maqsiq nya laf, maqmawr nya laf. Aermawf-eu ma, Miqyaer siqnya mae de, Miqyaer mawrnya mae de. Aerlawr khawf siqnya mar-iq, nawr aqgar jawrluf te laer aqjeq mir kur-eu nga laer aernaeq mawf nya-a lawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq mir-aer Aqdaq-or nawr aqgar jawrluf te laer aqjeq kur-eu nga laer nar, Miqyaer siqnya khawf Aqdaq-anr gawrcaev-a mae laer siqnya khawf, Miqyaer maqsiq nya geuf nae kur-eu mae. Aerkhawf aqjeq kur-eu nga laer nar, ardanq bae-eu jeq-aq, ไทย pawnae beu อยากให้ยอมรับด้วยตัวเอง aer nga lawq. Yawqha mawrdo yawqha pyeuflar-eu laeq-ir mya laer Miqyaer bi aerkhof mawf-eu Miqyaer-aq kur-eu mae. Aernar nyiq jeq tiqjeq, aqjeq mir-aer nawr aqgar jawrluf te laer Miqyaer siqnya khawf Aqdaq-anr aqjeq kur-eu nga laer nar, กล้าเผชิญความจริง aer nga lawq laer pyeuflar-eu jeq-anr khaqduq ni laeq-ir mya Aqda Miqyaer-or, ngaq mawrdo nae laeq-ir mya laer bi aer mawf-eu Aqda Miqyaer-eu ghawrkur mae lawq de. Smr jeq tiqjeq khawfni, nawr ngaq nae bijawr-euq canr janr ma lor, jawrluf ma laq laer aermawf aer-eu mae. Aernar aqyuif nyir deuq jawr mae lor. Aqdaq hawr-eu oerghaq nyaf-eu Miqyaer nae bijawr gaq jawr nya mae laq? Maqjawr nya de. Aqjeq mirnae arsiq-aer siqpyav dzaq nar yawnyaf noeqdanr noeqsiq noeqmawr nya lar laer aer-a. Noeqsiq noeqmawr nya lar mir-a-or, ngaq ha beu heulof ghae nya-iq, khoerjeq ghae nya-iq, Miqyaer nae bijawr gar mqpar jawr nya mae. Miqyaer khawf mqpar mawr peuq mae. Miqyaer khawf guv mae. Miqyaer par oe nar, dzeurlaf ngae Miqyaer nae yawqnan navluf ngaeqcawq ngaqcawq jawr lawr khawfni, yawnyir 7 lafkhoer beu, arsiq khoer pyav dzaqghaq-eu naeq-aer aqyawfnyaf noeqsiq noeqmawr nya lar-awr, maeqtsoeq maqdm lof-aer nya lawr laer noeqler-euq mae laer-a. Shawrjaev ni nerlef ni jawr nya-iq noeqmawr ler nga. Miqyaer yawshaef byov-ir nga. Khoermirnae, Miqyaer teumirnae kur nga. Nawr aqgar jawrluf te. Arsiq khoer pyav dzaq-euq mirnae, aqjeq pyeuflar-euq nga laer nar hae, gar ngaq jeq ur-a lawq, ngaq jeq. Arsiq khoer pyav dzaq-eu baqdanae, noeqsiq noeqmawr nya lar-aq jeq, yawmuiq yawdoer, tav cav-aer nga beu saflar paw-euq myavnuiv byalar-aq laer, mawrlar-aq laer, siqnya lar-aq laer, yawqha yawqha siqnya lar-aq jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha beu nerlef ni jawr nya-iq, yawqha shafdawr jeq dovlar. Smr jeq tiqjeq-aq, arsiq khoer dzaq-eu baqdanae, Miqyaer-anr civ yaf-awr nae, oeq jeq tiqjeq-aq Miqyaer khawf guv. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha yawqha ngaq nae laeq-ir mya laer maqaer-a. Aqjeq laer-aq, Aqda-or, nawr dzaq-eq lor, dzaq ma-eq. Nawq nae ngaq-anr bi cawba laer nawq nae bae-euq aqbur ghaq nae biflaf mirnya, khoerghaq mirnya haeq ghawr daeqlaef beu. Aernar Miqyaer aqbur ghaq par narhaq ngae, aqbur-awq nawr aqjeq mir-aer pyav dzaq le laer nar ngae, arlawr ngaq-anr mawrjur jur lar mir-a jeq hae. Yawqha yawqha maqhageuf-a. Yawqha nae pyeuf-ir mya, yawqha nae laeq-ir mya laer Miqyaer arbae bae nga aer ma lawq soeq. Aqjeq mir gur-eu nga laer nar, yawqha yawqha bi aerdov mawf, pyeuf-ir mya laeq mya laer bi aerdov mawf. Aerkhawf tsawrhaq yaq-eu laeq mya de, khoer mya de laer maqaer-a. Aerlawq, khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif Jarlif tiqdeuv parbi hawmawf nya-a lawq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 21, leughaq 15-anr nae-euq 17 heu lafkhoer haeq laer par boftaq-euq mae aerlawq. Aqyawfmaf dzaqghaq dawrghaq ngae, Sirmoq Beqtuvluv-anr Yeqsur narhaq-euq, Yorhaq-euq aqli Sirmoq-or, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr gaq-eu navmaqtser nawr ngaq-anr gaq ma lor. Beqtuvluv aer-eu, Gaqma Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaq-eu nawr siqnya mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawryaq-anr bosav-eu lof-aer ngaq-euq yawrdeuq-anr bosav-awq. Yeqsur aqyawf-anr nyiq pov tiqpov par narhaq-euq mae. Yorhaq-euq aqli Sirmoq-or, nawr ngaq-anr gaq ma lor. Aqyawf aer-eu, Gaqma Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaq-eu nawr siqnya mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqdeuq-anr bosav-awq. Yeqsur aqyawf-anr smq pov tiqpov par narhaq-euq, Yorhaq-euq aqli Sirmoq-or, nawr ngaq-anr gaq ma lor laer Yeqsur aqyawf-anr smq pov tiqpov narhaq keuv-eu mirnae, Beqtuvluv nuima maqsar-aer heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Sanqpaq-or, nawr yawqjeq navluf siqnya mae. Ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nawr siqnya mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-anr bosav-awr. Aqyuif aqnyir deuq-or, heudawq heudawq ghae, Beqtuvluv-anr narhaq heu ghae, Miqyaer Aqdaq-anr kur-eu lof-aer, nawr aqgar jawrle laer Miqyaer Aqdaq-anr kur-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur ghae tsawrhaq-euq ghawqmya ghaq yawfmaf-euq zaqlanr deuq maeqshi Beqtuvluv narhaq mae. Tsawrhaq heudeuq navmaqtser nawr ngaq-anr gaq ma lor. Smq pov keuvni Beqtuvluv-anr bae-euq narhaq-aer lawq. Aqjeq mirnae heulof narhaq-eu laer aernar, aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlaf ngae Beqtuvluv teu Sanqpaq Yeqsur-anr gaq ma laer, Sanqpaq Yeqsur darkawq aqyawf khoertav tafsaef ler ngae mir, Sanqpaq-or laer Beqtuvluv sarjax dzaq-aer lawq, sarkir kaq ma. Tsawrhaq heudeuq nawq-anr gaq navmaqtser ngar gaq ma. Aqcawq maqshir peuq-awq gar nawq nae shir peuq ma. Aqcawq nawq nae maqcan khawf ni-aq ngar can peuq ma. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ngae mir-aq, Beqtuvluv-anr jov-aer naeq-a, Beqtuvluv-or laer, ngar nawq-anr aernaeq nya laer, mrcif ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni nawr yapoer maqdur lar mirnae ngaq-anr aer taef-a laer. Or, tov maqpyeuf jer Sanqpaq-or, iqbax par kamq-a siq, shir-awq shir peuq ma, jeq-awq bi keuvle-awq ngaq-anr tov ghae ma-iq. Aerlof-aer, aqgar Beqtuvluv aer lawq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 26, 69-anr nae 75 heu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur binyaef-awr nae-euq bidiq mawr nar, Beqtuvluv aqcawq maqir ghawq Beqtuvluv nuima yawkaq mir caw tae caw tae ir-a lawq. Nar aqbur mawrmawr jav aqbur tiq ghaq mawr nae, Awr, nawr beu Sanqpaq Yeqsur naeq-aer canr paq nga-ir. Nawr tiq ghaq ngeur nga-ir laer nar, maqngeur jer. Shir-awq shir peuq ma jer, maqsiq jer. Aerlawq, yaer nae par aer nar khawf smq pov keuvni, Awr, ngar tiq ghaq maqsiq maqsiq, aqjeq beu-a, aqjeq bi keuvle ma laer, Sanqpaq Yeqsur teu ngaq-anr maqsiq laer, aerlawq Beqtuvluv haeqlof-aer aernaeq-euq mae. Maqsiq laer haeq gawr nar yapoer dovlar nae Beqtuvluv caevdov-aer nae ngoer-aer nuima cawv baqdanae, khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aernaeq mawf-eu tiq ma. Sanqpaq Yeqsur teu nawr ngaq-anr gaq ma lor laer, Beqtuvluv-anr aqjeq-anr smq pov keuvni aqjeq-anr aer-eu la laer aernaeq mawfnya-a lawq. Aqjeq mirnae aer-euq nga laer, smr jeq mawrlar. Haeq heugar dzawgeuf-eu duq lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq siqnya mae-aer lawq, Beqtuvluv aqyawf-anr gaq-eu laer. Aerlawq-anr khawfni-aq, aqcawq beu taq-aer dawq paw nae aernar jeq nga, ย้ำจุดยืน aer nga lawr. Gaq nga laer khawfni aer teu-eu, aqkaq dawq nar beu aer teu-eu laer khawf aer nya lawr. Marmarni bisiq duq-awr nae marmarni ngeur mae laer, aqjox pyeufluf-eu nawr-aq nawq nae noeqdov tsaq mae de, zifdan ni jawr-awq laer aermawf-eu aer-eu, teumirnae smq pov keuvni ya aer keuv-aq. Aernar nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur teu Beqtuvluv-anr ngaq-anr gaq ma lor laer, nawr ngaq-anr gaq ma lor laer aer-eu aqjeq mirnae aer nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima khanqlanr nae, aqyawf-anr jan-eu deuq khanqlanr mirnae, tov nar-iq ngaq-anr gaq nar, ngaq yaq yawr deuq-anr bosav-awq, bidzaq bidawr-awq, cu-awq, lavsav-awq de. Aqyawf maqjawr nae ya ghofler keuvlar khawfni nawr jawryaf nae nawr lavsav de laer, Beqtuvluv-anr khaerdar-eu bafdav-eu kharbae, aqdui ha parlar cav aer nga lawr, cawqdawq nar beu aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur nae khanqlanr khoer Beqtuvluv-anr ciqdav-eu aermawf-eu mae. Nyiq dov, Beqtuvluv bi haw tawq-eu bi lavsav-eu laer, smr jeq tiqjeq mawrlar-aer lawq. Jav-aer smr jeq tiqjeq-aq, maqsiq lawr heu-aq, heu-aq, yawceq ceq ler-aer lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq laer Beqtuvluv teu smq pov keuvni maqsiq de laer aer-aq aer lawq. Teumirnae sharnoeq par ghae-eu, yawgeuf par ghae-eu tiqjeq-aq, smq pov keuvni teumirnae ya aer-euq jeq nga laer khawfni heugar khawf mawrlar nya aer lawq. Beqtuvluv-anr nawr ngaq-anr gaq ma lor, nawr ngaq-anr gaq ma lor, nawr ngaq-anr gaq ma lor laer aermawf-eu tiq maf nyiq dov aqduimaf heu Jarlif heudeuq lafkhoer nae hawr-eu nyiq khoer nyiq hmq lafkhoer nae, nyiq canr lafkhoer nae aqjeq dzawgeuf paq nga laer yawawq aernar, aqdui-anr Miqyaer narhaq luf mae iqnan aer lawq. Miqyaer Aqdaq-anr, Aqdaq-or, nawr aqgar jawrle laer narhaq ngeur saq-aer iqnan Kalizaq deuq-anr, Miqyaer-euq zaqmar laer aer-eu deuq-anr, aqgar jawrle laer narhaq-eu mae. De, aqgar jawrle. Iqnan Kalizaq geufma laer nar, Miqyaer nae bijawr-euq canr jawrluf ma lor laer nae bi narhaq mawfnya-a lawq. Miqyaer aqlor narhaq mae aqduimaf-anr daefzir lafkhoer lawr. Miqyaer-euq, Miqyaer Kalizaq geuflar ngae nan Miqyaer noeqcaev nae Miqyaer janr-euq ngeur saq-aer, khoertiv jawrluf ma lor. Khoergar jawrluf ma laq, maqngeur nar yawqgar yawqcawq canr-anr jawr-iq laq. Maqyaer yaer jawrnan ngae nan, aqduimaf-anr mirtsanq mirkhanq khanqlan ni, Miqyaer nawr aqgar jawrluf le, nyir-or, dov laer narhaq le ngae, maqngeur nar aqbur aqli-or nawr aqgar jawrluf le laer nar, ngar uqduq tanqnymr jawr ma-aer laer aernaeq nya ma laq. Aqduimaf, maqngeur nar nawq naeq-aer jawr ma laer aernaeq nya ma laq. Jawrnan ngae nan gar jir laf, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr le ma laq. Miqyaer le-awr uqduq nymr le nae Miqyaer jaceuq ler ma laq. Hae maqle-eu beu. Narle tiqdeuq jawr-eu beu, maqle tiqdeuq jawr-eu beu. Aqjox-aer khof nmr, aqduimaf Miqyaer-anr nawr aqgar jawrluf le. Iqnan nawr aqgar jawrluf le. Nyiq dawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur nae Beqtuvluv narhaq ngeur sanq-aer, nawr ngaq-anr gaq ma laq laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf narhaq lar ngae, aqjox-aer khof nmr, iqnyir deuq, gaq ma lor. Gaq nar, Miqyaer-eu ngaq-euq yawnyaf-anr bidzaq-awq. Ngaq-euq yawnyaf-anr bosav-awq. Ngaq-euq yawnyaf-anr sheuqghae-awq. Hae heu aer mae. Yawqha-euq saflar-eu Miqyaer Sanqpaq Yeqsur narhaq ngae, aqduimaf aernaeq nya ma laq. Miqyaer-or, ngar gaq ma de. Nawq-eu gar mrluf ma de. Nawq-eu gar laejae luf ma de. Aerluf ma laq, nyir deuq. Aerluf, aernaeq nya nar, guiqlanq huiq taef-a laer aer ma. Aerkhawf ni maqaer naeq nya-eu deuq lawr. Aqjox aernaeq nmr, taqguir lawq siq, maqdanq lar nya siq laer aer-eu laq. Maqgeuf nya de, nyir deuq maqgeuf nya. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr nawr ngaq-anr gaq ma lor laer aernaeq, aqduimaf narhaq lar ngae, gaq ma Sanqpaq-or laer gaq mir-a de. Nawq-eu gar khawf mrluf ma de. Guiqlanq sharluf ma de. Laejae luf ma de. Mrluf ma de laer aernaeq nya ma, nyir deuq. Yawqha navluf aernaeq nyani, aqduimaf Yeqsur aqduimaf-anr gaq ngeur sanq-aer aqdui ghae Yeqsur gaq ma laer aernaeq nya-eu zaq pyeuf kar-eu. Aerlawq, laejae kar-eu. Miqyaer nawr aqgeu jeq pyeufluf hawq ngir nymq-mr, nawr aqgeu gar jawrluf hawq ngir, nawr aqgar jawrluf le laer, or, Aqda Miqyaer ngar bar jawr ma laer aerkhawf ni-aq, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawr ngaq-anr gaq ma lor laer Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv narhaq-euq lof-aer, gaq ma laq laer narhaq khoer-aq, Miqyaer Beqtuvluv maqgaq mir-aer, maqgaq nga laer narhaq maqnga. Gaq mirnae nawq-eu gaq khoer bimyaq lar lawr laer, bi gaq dzaeq lar lawr laer aermawf-eu dawq-a, nyir deuq. Khoermirnae aqduimaf dzeurlaf ngae yawr gaq nae Miqyaer gar yawr mr mawf lawr nya lawr. Aerkhawf ni tiqpov tiqnav ghaq baq-aer khawf baw mir-a de. Miqyaer gar maqmr khawf maqmr mawf khawf beu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr ghaq baq ngaejawr aqduimaf narhaq ngae, gaqma laer aernaeq nyani, of lar-awq laer aer ma. Miqyaer-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer, heugar jawr ma Miqyaer-or laer, aqda aqbawr civ yaf nae aernaeq-aq, paq yarkmr lafkhoer civ yaf nae, heulof maqpyeuf ni aqduimaf khaqduq ni, Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur maeqshi gar jawr ma, nawq-anr gaq ma laer aernaeq nyani, aqduimaf Miqyaer gaq-eu aqbur aqli yawmuiq-eu aqbur aqli pyeuflar kar-eu laer, haeq heumyav dawq heumyav ni tiq ghaq tir ghaq bifnaeq ghaq yurgeuf kar-eu laer guiqlanq ma de. Nyirdeuq-or, yawqghaq navluf guiqlanq ma lawq.